I get two brothers. One dey do mechanic. One na vulcanizer. Me na police. You be mumu. Just my two brothers now. Baba say make I carry one come, make we take do ritual. I come surprise the three of us. Baba say dem don use us. You dey smoke igbo. Who I know say e go fit use me sef? Who use me? You dey take Indian. Who I know say e use me now? 'Cause none of my family member buy motor. Ma say na my family member use me. Jesus! From my uncles, none of them buy motor. None of them buy bicycle. And dem say dem don use me. Where dem for use me? Who use me? Who I know say use me? Where I go wey dem take use me? Officer. Eh? You wan know who use you? Eh. Na your two brothers use you buy garri drink. Jesus! Na dem use you buy garri drink. Jesus!